آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم، آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب حسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Sebelum kita memulai praktek, sedikit masalah sembahyang jenazah. Ada sedikit lagi yang perlu kita sampaikan terkait masalah sembahyang jenazah. Setelah ini baru kita praktek, kenalah praktek mengapani, kemudian bila ada yang bersedia mandi, kena siapa nak dimandiakan. Jadi bila ada langsung orangnya bagus lagi, soalnya bila langsung orang ini kan kawa kita melihat seperti ini kayak kita mengurus jenazah langsung. Amun patung biasanya tangalih jua, atau gadang pisang biasanya bisa jua pang lah, cuman yang bagusnya itu manusia langsung supaya jelas. Nah, jadi masalah sembahyang jenazah. Nah, jadi sembahyang jenazah atau sembahyang fardu kifayah ini rukunnya ada tujuh. Jadi sembahyang jenazah itu rukunnya tujuh. Yang pertama adalah berniat. Nah, yang pertama ini niat. Jadi setiap ibadah orang-orang Islam itu perlu kepada niat. Niat ini biasanya diletakkan di paling awal. Sembahyang sunnah, sembahyang wajib, pasti rukun pertama itu adalah niat. Padahal kalau kita lihat urutannya itu, sesudah niat ini kan berdiri tegak, berdiri. Nah, berdiri itu sebenarnya dilakukan sebelum berniat. Tetapi selalu diletakkan niat itu di awal. Rukun keduanya, sembahyang itu biasanya adalah berdiri. Nah, dikatakan oleh ulama, karena niat ini, sembahyang itu wajib semuanya memakai niat. Baik sembahyang berdiri kah, atau sembahyang duduk kah, atau sembahyang di saat berbaring kah, itu semuanya perlu kepada niat. Karena niat ini dipakai untuk semua keadaan sembahyang, bagaimanapun posisi sembahyangnya wajib berniat. Nah, maka diletakkanlah niat itu menjadi rukun yang pertama. Nah, adapun berdiri tegak ini bagi nang mampu aja. Bila mampu berdiri, berdiri. Bila kada mampu berdiri, baduduk. Bila kada mampu baduduk, berbaring. Nah, artinya karena boleh dengan keadaan semampu inya, maka berdiri ini diletakkan di rukun yang kedua. Jadi niat itu yang paling utama. Nah, adapun niat sembahyang jenazah ini tergantung kena mayit yang disembahyangkan. Bila mayit laki-laki, maka على هذا الميت. Mungkin pian paham aja berataan sudah lah, cuman kita ulang kada apa-apa. Jadi bila mayitnya laki-laki, أصلي على هذا الميت أربع تكبيرات مأموما atau إماما. Nah, إماما atau مأموما لله تعالى. Kemudian bila mayit perempuan diganti menjadi على هذه الميتة. Jadi dhamir dengan kalimatnya itu diganti هذا الميت, mayit laki-laki, kalau mayit perempuan هذه الميتة. Nah, bilanya mayitnya dua orang, kena diganti jua dhamirnya هذان الميتتان. Mayit laki-laki dua orang, kalau mayit perempuan dua orang, هذين الميتتين. Atau bila mayitnya beberapa orang, هذه الأموات, atau ya, هذه الأموات atau هذا الأموات. Bila mayitnya lebih daripada dua orang. Nah, cuman bila kita kada tahu nang disembahyangkan ini mayit laki-laki kah, umpama mayit perempuan. Kita misalnya singgah di satu masjid, ada orang pengumuman sembahyang mayit misalnya, kada sempat kita mendengar laki-laki kah, bebinian kah nang disembahyangkan ini. Nah, maka ujar ulama kena cukup membaca هذا الميت. Jadi kita maksudakan mayit ini mayit nang di muka itu. Jadi kalau mayit itu kan biasanya lalakian atau bebinian kita menyambat pasti mayit. Cuman dalam pengucapan bahasa Arab aja, bila mayit lalakian itu ميت, bila mayit bebinian ميتة. Nah, cuma bila kita kada tahu, nah, maka cukup dengan هذا الميت, ini mayit laki-laki. Atau kita maksudkan nang kita sembahyangkan ini mayit nang disembahyangkan oleh imam. Nah, ini cukup semuanya, mencukup berataan, mayitnya dua orang kah, tiga orang atau lebih. Nah, kaya apa niatnya? Usalli ala man salla alaihil imam. Sahajaku sembahyang kepada orang atau mayit nang disembahyangkan oleh imam. Nah, maka ini karena kalimat seperti ini boleh kita itu mewakili semua niat. Mayitnya satu orang kah, atau mayitnya dua orang, tiga orang kah, atau mayitnya itu lalakian atau babinian. Nah, itu sudah tercukupi dengan niat nang tadi, sahajaku sembahyang atas ini mayit nang disembahyangkan oleh imam. Nah, kemudian rukun nang kedua adalah empat kali bertakbir. Empat kali takbir ini termasuk adalah rukun nang kedua sembahyang jenazah. Kemudian nang ketiga adalah berdiri tegak. Nah, berdiri. Tapi ini bagi nang mampu, bila kita kada mampu, boleh aja sembahyangnya baduduk, boleh. Kemudian nang keempat adalah membaca Al-Fatihah sesudah takbir yang pertama. Jadi setelah takbir, mengucapkan takbir pertama, kita membaca suratul Fatihah. Kemudian rukun yang kelima, membaca salawat setelah takbir yang kedua. Kemudian rukun yang keenam adalah membaca doa khusus untuk mayit setelah takbir yang ketiga. Kemudian adapun kena takbir keempat itu, takbir keempat itu termasuk rukun nang di nomor dua tadi lah. Cuman bacaannya nang kita baca biasanya nang Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Nah, itu sunnah aja hukumnya. Jadi nang wajib tadi adalah mendoakan untuk mayit. Nang di takbir nang ketiga tadi, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Nah, itu wajib hukumnya. Kada kawa kita napa misalnya, kita jamaakan, misalnya nang meninggal ini mayitnya satu orang aja misalnya, kita doakan seberataan orang beriman, Allahummaghfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Nah, ini kada sah kena sembahyang mayitnya. Karena di takbir ketiga itu khusus kita mendoakan nang mati tadi, bila mayit laki-laki lahu, ya kah, Allahummaghfir lahu, bila mayitnya bebinian, Allahummaghfir laha. Nah, adapun bacaan di takbir nang keempat itu sunnah aja. Nang Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Artinya walaupun kada kita baca pun itu di takbir keempat tadi, kada apa-apa, hukumnya sah aja sembahyangnya. Yang penting takbirnya ada di takbir keempat tadi. Atau bila kita kada hafal, diganti lawan Rabbana atina, bisa aja. Nah, kemudian rukun yang ketujuh adalah salam yang pertama. Nah, salam pertama ini termasuk rukun sembahyang jenazah. Adapun salam kedua itu kena sunnah aja hukumnya. Dan disunnahakan menambah di saat salam itu kena bertambah wabarakatuh. Apa menurut pendapat Imam Ibnu Hajar. Jadi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tapi kalau sembahyang kita lima waktu aja kan kada usah bertambah wabarakatuh. Nah, tapi di kitab lain disebutkan, di kitab Bajuri itu kada perlu menambah wabarakatuh, ya samakan aja lawan sembahyang wajib ya. Nah, kemudian dan di saat kita sembahyang berniat tadi, sahajaku sembahyang atas ini mayit, itu sudah cukup aja, kada perlu kita menyambat ngarannya. Misalnya kita sahajaku sembahyang atas ini mayit, si siapa ngarannya, misalnya mayit Amat misalnya. Nah, sekalinya nang meninggal ini lain Amat, nah maka kada sah sembahyang kita. Tapi bila bujur aja nang meninggal ini Amat ngarannya, maka sembahyang kita sah aja. Nah, makanya dalam kaidah fikih itu bila sesuatu itu kada perlu ditakyinkan, kemudian kita perjelas dalam niat tadi ternyata tersalah, nah ini kada sah kan hukumnya. Sama kaya sembahyang berjamaah tuh, sahajaku sembahyang asar mengikut Imam Amat tadi misalnya, sekalinya nang jadi imam ni Udin sekalinya. Nah, kada sah sembahyang kita. Jadi cukup kita mengikut imam itu sah aja sudah, kada usah disambat si imam si anu. Nah, bila tasalah kada sah sembahyang kita. Tapi bila bujur sah aja. Nah, sama sembahyang mayit tadi cukup disebut atas ini mayit, itu aja, atas ini mayit, kada perlu menyebut mayit si anu, kada usah. Karena khawatir kalau pina tasalah kena kan, tasalah kada sah. Nah, kemudian posisi mayit itu kena bila mayit laki-laki, maka kepalanya di sebelah kiri imam. Maka di sebelah kiri imam dan imamnya berdiri bepintangan dengan kepalanya, dengan kepala mayit. Nah, bila mayitnya itu babinian, nah, maka kena kepala mayit itu di sebelah kanan, sebelah situ kena maandaknya. Nah, kemudian imamnya berdiri di pintangan pinggang si mayit. Itu di fikih disebutkan kayak itu telah posisi letaknya jenazah tadi. Kalau ditakuni kenapa alasannya kayak itu, wallahu alam, pokoknya di kitab disebutkan kayak itu, ya kan lah, kenapa disuruh. Amun sudah dalam kotak, kena diputar kotaknya ai, kalau misalnya kan ini sudah dibuat dalam kotak kayak itu kah? Harusnya tuh jangan dibuat dalam kotak dahulu kan, sembahyang kan ya kalau dikeluarkan dulu supaya apa? Supaya mayitnya itu jangan paling apa, memalingi kiblat ya kalau lah. Atau ini kan posisinya kan kena betelantang aja kalau sembahyang tuh. Amun dalam kotak tuh pasti bahereng sudah. Amun dipaling ke sebelah mana? Ke sebelah kiri kena tapaling, tapaling kena arahnya. Jadi mun kawa tuh jangan dibuat dalam kotak dahulu tuh. Tapi semisalnya kita buat dalam kotak jua sudah ya kada apa-apa aja. Yang penting posisinya tadi ke kanan bagi arah perempuan, kepalanya bagi mayit laki-laki arah sebelah kiri. Misalnya kita buat dalam kotak sudah nih. Tapi ini sudah apa, di masjid nang bukan Masjid Nabawi ujar ulama. Tapi kalau Masjid Nabawi itu kena sama aja berataan, arahnya sebelah kanan berataan, mayit laki-laki, mayit perempuan. Kalau masjid nang selain daripada Masjid Nabawi itu berbeda. Nah, kemudian setelah salam nanti membaca doa. Nah, itu sedikit ulun sampaikan masalah sembahyang. Kita praktek lah. Kita, guntingnya dalam. Ya, kan di mana? Di situ kah? Atau ya, Pak? Sini dah. Emang di sini ini kena memotong anu apa, memotong kain ini banyak guguran anunya, benang-benangnya ngalih. Situ aja kalah. Di keramik situ aja. Apanya? Kita ini dulu, motong ini dulu. Jadi kainnya ini kawa tuh 10 meter lah, 10 meter. Jadi kena dipotong lima potong, 2 meter, 2 meter. Karena kita, urang wadah kita ini biasanya paling tinggi itu kurang lebih semeter 80 lah. Jadi kalau nya sisanya itu masih kawa kan memocong kepala lawan di ujung batis. Jadi lebih bagus tuh dilebihi kada apa-apa ya kan. 2 meter aja, 2 meter, 2 meter. Nah, 3 meter, tiga potongnya itu kena gasan tiga lapis. Nah, sisanya itu gasan maulah napa ngarannya nih, upuh-upuh atau lawan maulah bajunya. Kayak pemotongnya 2 meter. Atau urangnya aja langsung lah. Misalnya urang meraba sini nah, lebihi sakikilan-kilan ujung-ujung ujung. Itu aja dah. Nah, siapa hendak? Nah, bisa biar aja. Nah, ada apa? Ini kada apa-apa, kada selajur juga, kada kekisahan aja. Dilebihi ya. Banyak kelebihannya sana, mundur cah sedikit. Sedikit mundur, panjangan lebih. Betul. Iya, iya. Iya. Sini kan lah. Nah. Kebiasaan di pinggirnya guru, babuang lah guru. Kan? Babuang ke pinggirnya biasanya. Kawa ya, mun diambil tali, gasan talinya kan. Tali biasanya. Ini kada kawa dia ini. Kan? Apa? Dah, jepit dulu ujung dulu. Mau ukurannya dulu. Jadi tiga lapis ini kena bujur-bujur meliputi awak, sebukuan awak lah, jangan setengah awak aja. Amun hitungan setengah awak, selapis ini kada terhitung selapis lagi. Kan ada yang biasanya orang tuh ganal awak nih. Nah, jadi nang dua lapis ini diselisihakannya supaya tatukup sebukuan awak. Itu hitung selapis saja walaupun kainnya dua lambar. Jadi yang dimaksud selapis itu bila selapis ini bujur-bujur sebukuan awak tuh meliputi sebukuan awak. Makanya bila kada cukup biasanya selapis ini disambung pulang nih sebelah di sini nih supaya tatutup sebukuan awak. Tiga, lima, empat dah. Tiga dulu kita. Kita ambil pinggir-pinggirnya gasan tali. Kita pinggir-pinggir. Nah, di sini biasanya buhan pian pakai baju lah. Dibajui kada? Lakian baju jua. Ini ada sebagian yang kada pakai baju, biasanya langsung kain aja. Itu kelebihannya. Sudah, sudah katanya. Sebelahnya belum aja. Nah, ini baju ini kayak gini lah. Biasanya kayak ini kalau buhan pian maulah bajunya lah. Sama aja lah kayaknya. Atau dihandapi kah nang di bawahnya? Mana? Dihalusi kah? Kada apa-apa jua pang, ini kan kena babang di jua. Biar kayak ini apa aja. Ini ada jua biasanya kan untuk bagian atasnya aja nang dipanjangi, bawahnya tahandap. Nah, kayak gitu. Di atasnya. Sama, sama panjangnya itu. Samakan aja kah? Kada, sama aja lemahnya aja lah panjangnya. Kada, handap aja, bajunya handap aja. Oke. Iya. Potong dulu. Oh. Dalam halusan kah? Ada sadang, sadang. Nanti kan lah. Susun, anu, talinya sudah. Susun talinya dulu. Bawahnya anak ini. Lima buting. Ujung kepala, kemudian di bahu, pinggang. Ini di bahu, Bang. Di bahu. Ini kepala. Itu sana kepala kan. Sini pinggang. Kepalanya di mana situ kah? Mana? Sana, sana. Ke sana kepalanya lah. Jadi ujung kepala, di bahu, pinggang, lawan di lintuhut, ujung batis. Empat. Naik tangan sedikit. Itu. Ini tadi cukup ai kalo lah, mencukupi awak lah. Ini lebar di kalo nih. Iya. Pelipis. Iya. Baju kada masuk. Baju aja berdiri kan ya. Berdiri baju aja. Belum, belum ini ya. Anu pang, upuh-upuhnya pang, kecapatannya pang, ulahnya kah? Kada usah, oh, kada usah, iya. Kada apa-apa jua itu, nggih, kada apa-apa aja. Sebujurnya panjang. Nggih, itu panjang, panjang. Nah. Nah, jadi kena lapisan-lapisan ini nang diandak nang badahulu itu kebalikan kita nang hidup. Kita nang hidup ini kan kalau kita mengimani nang sebelah kiri, sebelah kiri nang di atas. Nah, kalau orang meninggal ini kan nang di atasnya sebelah kanan. Nah, berarti sini nang di itu badahulu. Kebalikan kita nang hidup. Mukanya harus saya dulu sampai sini aja. Nah, jadi melipatnya ini boleh selambar-selambar atau langsung ketiga-tiganya langsung bolehnya. Tinggal lambaran bisa atau langsung ketiga-tiganya. Itu lagi. Sana lagi mengajarnya di sini ada panah. Ya, ya. Iya, anu. Mun bagarak itu bukahan jadinya orang. Ini kan tadi kapas-kapasnya badahulu diandak tadi kan kada bandak nih, gimana? Kapas-kapasnya kan belum bandak nih, seharusnya bandak badahulu tadi kan. Ujung batis, lintuhut, ini telapak tangan, kemudian ya, kemudian di muha sini. Itu kan badahulu. Anu kan, anu, kepanasan hanyar mandi dulu. Iya. Kita kada apa-apa tahurap nih, yang prakteknya kada apa-apa. Mbah ini hanyar kita mandi. Nah. Ini kena pisit-pisit nih mananya lah. Nah, kemudian karena kena mayatnya behereng ke sebelah kanan, maka talinya ke sebelah sini ya lah. Talinya sebelah kiri sini. Supaya nyaman memaculnya. Sorbannya. Nah, ya. Sorbannya ya, mau aja. Sorban biasa. Nah, ya, Pak, ini sudah paham aja lah sudah. Mengapa nih lah? Jarat baru ya, jarat anu aja. Jangan sisit, jangan sisit aja, nggih. Jangan jarat mati, jangan, nggih. Iya. Apa? Nggih. Lima, lima. Nggih. Yang penting. Jadi mun lebar kaya ini kan nyaman langsung menutup saikungan awak. Amunnya kainnya nang anu, nang kada lebar disambung. Iya. Kan mungkin sudah jelas ya kalau lah ngapain ini. Ada kalau lagi. Jadi kepala itu kan badudi aja, badudi imbah sudah tuntung di bawah ini berataan, kemudian dirajah kena kan di dahinya rajahnya Bismillahirrahmanirrahim, dadanya La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jangan mayatnya. Nah, jadi masalah yang memakai sorban itulah, Nabi itu di saat meninggal sih kada pakai sorban. Jadi kita wahini aja nang ada nang disorbani biasanya kan, ada nang mengambil berkah sorban kita bakas sembahyang kah misalnya dipasangkan, kada apa-apa. Atau sorban barian guru siapa misalnya kita olah sorbanakan, kada apa-apa. Tapi sunnahnya sebujurnya sorban itu kada sunnah dipakaiani waktu meninggal ini, kada sunnah. Karena Nabi kada pernah memakai itu waktu meninggal. Jadi yang penting tiga lapisnya sudah cukup aja. Dan selapis pun sudah gugur kewajiban sudah. Yang penting menutup aurat, menutup. Kapas tuh, Bang, guru, kapas tuh di mana diandaknya, di tapak batis? Nah, inggih. Kalau kapas. Kayak ini tangan tuh, kayak ini misalnya. Kapas itu yang penting menutup bagian tubuh kita nang di saat kita sujud. Kalau kita sujud itu kan tangan ini kan pasti beandakan keduanya ke lantai. Jadi kita sebukuan tangan ini menutupi. Amun ini kada apa-apa walaupun kada tutup, yang penting kita misalkan di sini menutupnya, sini menutup, dilipat sedikit kapasnya kan supaya menutup di sini. Nah, kemudian pulang di lintuhut ini, sebagian lintuhut sini nang kita andak karena kan bandak di lantai waktu sujud nih. Kemudian ujung batis, ujung batis itu kena ujung jarinya aja. Ujung jari nang waktu kita baandak di lantai di waktu sujud. Jadi kada usah sebagian tapak batis itu dikapasi, kada perlu. Yang penting bagian ujung jari nang baandak di lantai waktu kita sujud itu nang diutamakan tadi. Tapi mun kapasnya ganal aja bisa jua pang kita ulut seberataan, kada apa-apa. Tapi nang utamanya itu nang bagian tubuh nang baandak waktu kita sembahyang sujud itu. Nah, kalau muha ini kan memang disunahkan sebagian muha. Dahi kan betutup jua nih, sebukuan muhanya no. Dan kena di muha itu kan dilubangi, kena di hidungnya sini dibuka. Nah, dilubangi lubang hidung, kemudian hidungnya ini ditempelakan di kotak tabalanya itu. Dikasaiakan tanah ya kah, supaya hidung ini baandak ke kotak nang bakasai tanah tadi. Sama nang kaya kita dalam apa, dalam liang lahat jua kan biasanya mun kada bekotak tuh langsung hidung ini diciumakan langsung ke tanahnya. Itu bila lagi kita bekotak tadi. Anu, Pak Guru, nang urang nang minta bacawat itu kan biasanya ada jua urang nang anu itu. Ahli warisnya nih, bacawat ya kan. Inggih, ya itu sambatannya mun kami sambil pikir itu sambatannya upuh-upuh. Upuh-upuh itu cacawatan, coba diulahkan kah supaya melihat caranya kah? Atau kada usah kah? Di sini biasanya kan kada pakai itu kalau. Inggih. Tapi buhan guru-guru ulun tuh biasanya ada jua nang kada langsung membawa pakai apa ngarannya nih, pempes tuh nah, pempes orang tuha tuh. Bisa jua, nya kan sunnah, memang sunnah apa ngarannya, kubul dan dubur itu ditutup. Tutup menutupnya itu bisa pakai kain atau bisa pakai kapas atau kena misalnya pakai pempes orang tuha tadi. Amun pakai kapas tadi bisa jua, kapasnya ganal-ganal kan, kena dua bani kemaluan di muka tutupi pakai kapas, kemudian lubang dubur di belakang tutupi pakai kapas. Atau handak pakai langsung pakai upuh-upuh tadi, pakai cacawatan tadi bisa jua untuk menutupi kubul dan dubur. Atau langsung pakai pempes orang tuha bisa jua. Bisa jua pakai itu langsung, pasangakan langsung. Ulun ada bisi paguruan di daerah Hulu Sungai situ, sidin tuh bila mengurus jenazah nih pasti membawa mulai rumah pempes orang tuha itu, jadi kada usah lagi maulah itu, langsung dipakaiakan itu langsung pempes kita deh, bisa. Kada apa-apa tuh, boleh aja itu. Ini guru, cara penyiraman guru. Ya, apa kita di situ kah, kaya apa? Di sini aja kan langsung, ini aja kan. Kesahan aja kan. Cekik gayungnya jebuk aja lah. Iya. Ada sadi kubur. Inggih, boleh, boleh aja. Boleh. Inggih. Makanya kan kena bersambung saikung misalnya sampai separuh mau gue sambung pulang ke belakang ujung boleh aja. Yang penting basah nyiram berataan itu nang iyanya, masalah mau gue aja tuh. Bantal, biar aja pakai bantal, pakai bantal kan. Jadi kena mandi pertama ini kan mandi bakubal, mandi kubal ini mandi bersih, mandi nang kada beraturan ya. Ada banyu, wadah banyu, banyu. Iya, iya. Banyu apa, itu anu. Nah, jadi mandi bakubal ini mandinya kada baaturan. Silahkan kubui sebanyak-banyaknya. Yang penting kena terpenuhi bersih, sampai bersih bujur-bujur. Bahkan mandi bakubal ini boleh lebih pada sekali, boleh aja. Sekali malam mandi, kena besokan pulang sebelum mandi bujur-bujur mandi itu sekali pulang, kada apa-apa. Boleh beberapa kali pun boleh. Jadi nang mandi nang wajib itu kena waktu mandi sambilan itu. Mandi sambilan itu nang wajib. Kalau nang kita mandi bakubal ini kan kada baniat-niatan. Itu kan cukup lah, yang penting ada aja. Nah, kemudian waktu kita memandi itu, ulun kada pernah menemukan guru ulun mengisahkan bacaannya apa. Waktu mengubui itu kada ada pang guru mengisahkan bacaannya apa bacaannya. Ya kan, memandi mayit ini wajibnya itu gawian memandinya itu nang wajib. Masalah bacaan itu kada ada diatur bacaannya apa, misalnya bacaan salawat ke apa, kada pernah belajar lawan guru nang ada bacaannya. Bahkan niat memandi itu pun hukumnya sunnah aja. Nang wajib itu gawian memandinya. Inggih, nang nawaitu apa, nawaitul ghusla li hadzal mayit fardan lillahi ta'ala. Nah, itu niatnya itu sunnah aja, nang penting gawian mandi itu nang wajib. Tapi kalau bawudu, kalau mawudu itu kena kebalikannya, maniatakan hukumnya wajib, mawudunya sunnah. Berabah kah? Nah, jadi kalau nya mandi bakubal ini kan mandi biasa aja dulu, mandi putih, baju putih biasa, kada bercampur atau ditambahi pakai kambang bisa jua. Ya kan, ditambahi banyu kambang bisa jua. Inggih, boleh aja, inggih. Tambahi pakai kambang bisa, atau ditambahi pakai apa ngarannya, misalnya banyu kapur barus bisa jua. Ya kan, kapur barus itu kena untuk mengusir hewan-hewan tadi, memperlambat pembusukan, lawan supaya hewan-hewan dalam tanah itu jangan beparak gitu. Nah, jadi mandi pertama ini kada beraturan. Kubui aja sebanyak-banyaknya kubui. Tapi sunnah jua jar ulama kena mengubui itu mulai muka dahulu. Nah, mulai muha. Kada nang misalnya mulai batis, kada, mulai muha kubui aja. Nah, nang memulaiakan itu kan biasanya nang memimpinakan. Memimpin tuh biasanya berada tuh di ujung kepala situ. Nah, kemudian kena berseberangan ini bertiga-bertiga. Mun misalnya handak basuh nih kan, nah batis itu kan berselisihan kaya itu, nah bertiga, sebelah sini bertiga, sini bertiga. Bila handak diasuh. Nah, jadi kena nang pemimpin nang di kepala itu cukup menunjuk-nunjuk aja bagian situ, misalnya di batis berasihi, bagian duburnya berasihi, kuku-kukunya, di bawah katiaknya, nang bagian nang biasanya nang ada lipatan-lipatan tuh, nah penting diperhatikan untuk diberasihi. Nah, kemudian kalau misalnya ada bagian tubuhnya itu di kuku ini ada tanah, nah buangi nang di bawah tanah tadi. Tapi kalau kukunya panjang, kada usah dipotong, kada usah. Biar aja seadanya panjang tadi aja, yang penting di bawah kukunya itu dibuangi tanah-tanahnya. Atau misalnya mayitnya tadi memakai gigi palsu misalnya. Nah, gigi palsu itu bila memang kada kawa dibuka lagi montongnya, ngalih dipacul, kada usah dipacul, seadanya aja. Tapi kalau misalnya kawa dipacul, bagus dipacul. Bilanya kawa dipacul tadi. Makanya bila mbah meninggal tuh, misalnya orang gigi palsu tuh langsung dipacul aja, mumpung beluman karas nih lagi, dipacul aja. Itu tadi lah. Jadi mandi bakubal. Nah, kemudian mandi bakubal ini nang perlu diberasihi bujur-bujur muha, bagian muha sini. Nah, bagian muha sini. Apalagi dahi sini jar guru bahari itu diberasihi bujur-bujur karena kena ada ciri-ciri orang itu selama sehidup di dunia itu panyumbahyang atau kada itu kena bagian dahi ini ketahuan. Ada licin-licinnya apa segala macam, berlendir, itu ciri-ciri orang nang kada panyumbahyang waktu meninggal. Nah, itu perlu di muha ini bersihi karena muha ini langsung menghadap Allah kena. Nang langsung melihat zatnya Allah kan bagian muha sini. Jadi muha perlu dibersihi bujur-bujur. Nah, kemudian lipatan-lipatan tadi lah. Nah, setelah sudah dikira-kira bersih berataan, nah kemudian kena waktu mengubui, waktu mandi itu kan pakai sabun nih, masing-masing sabunnya dipotong enam buting, tergantung jumlah orang nang mandi tadi, enam bigi kan dipotong-potong. Nah, kemudian menggosoknya itu begamat aja, begamat. Jangan kita kayak kita menggosok orang hidup, jangan, begamat ya kan. Dan guru bahari madahkan menggosok itu jangan bulak-balik itu. Jadi kalau nya ke bawah, sekali aja ke bawah gitu aja nah. Kada usah nang bagosok bagisik nang kayak kita orang hidup, kada usah. Nah, mandi bekubal ini sebujurnya handak langsung pakai keran bisa aja. Guru kita pernah mencontohakan dulu waktu praktek, langsung pakai keran langsung dikubuyakan, kada apa-apa. Tapi bagamat aja pang, bagamat mengubuyakan, misalnya kita ngalih nih bacibuk. Boleh aja pakai keran langsung. Tapi bagamat, jangan kita nang menyimbur kaya sepeda motor, jangan ya. Bagamat aja, bagamat ya kan, yang penting mengalirakan banyu tadi supaya rata berataan. Nah, kemudian, nah, bila sudah terasa barasih berataan sudah, nah, baru kena bagian apa ngarannya nih, bagian duburnya atau mamiradui ya kalo, nah, mamiradui. Nah, mamiradui itu kena kalaunya ahli warisnya bisa, mungkin bisa membersihinya, nah, maka kena bagus ahli warisnya nang mamiraduinya. Anaknya kah misalnya, kena ada dangsanaknya kah, nah, bagus nang dangsanaknya atau anaknya. Karena memandi mayit ini kena jar ulama tu nang paling bagus orang nang paling parak lawan si mayit, keluarga dekatnya, orang yang disayanginya oleh si mayit, karena inya melihat waktu dimandiakan, inya melihat si roh si mayit tadi. Dan bila nang memandiakan ini orang yang disayangi, inya senang si mayit tadi, rohnya senang. Nah, kemudian waktu mamiradui tadi kan kita ada ulah kita nih, kainnya nih. Nah, itu kalau dikulut kalau tangan kiri. Nah. Atau bila anu sapu tangan, nggak bisa jua sapu tangan nang atau kapas lagi. Nah, biasanya kan mamiradui itu bisa pakai ini bisa jua, dipakai telunjuk nih, telunjuk yang sebelah kiri. Nah, kemudian atau bisa jua pakai jari tengah sini bisa jua. Tapi guru tu mencontohkan bahari pakai ini aja pang, pakai jari ini aja nih. Nah, pakai ini aja. Jadi kena duduk posisinya tuh nang mamiradui ini sebelah situ, ya kah? Nah, sebelah situ supaya nyaman mencaloknya nih, mencalok bagian lubang dubur tadi. Dan kena dubur itu langsung sekali betarik aja. Nah, langsung ini misalnya lubang dubur mulai bawah tarik, saya sekali gitu aja. Jangan ditusuk, jangan. Hanya mun tabuka lubang dubur tu kena kada kawa menutup lagi nya. Kaluaran najisnya makin bengalih kena memandi membersihinya, keluar terus. Jadi sekali palit aja langsung tarik. Nah, tampaiakan lawan pemimpin pemandian, adakah masih misalnya bersih. Kan? Tangan kiri, tangan kiri. Tangan kiri. Jadi mun tangan kiri ini kan sebelah sini kena beduduknya supaya nyaman kaya itu nah. Sampai bersih bujur-bujur. Nah, bila sudah terhitung memang sudah bersih, nah, maka bila jumlahnya waktu bersih itu bilangannya genap, maka tambahi sekali pulang supaya ganjil. Tapi bila memang sudah pas hitungan ganjil, nang ketiga misalnya bersihnya, cukup sudah bersih sudah. Nah, imbah itu hanyar diwudui, hanyar kita wudui. Diwudui lah, wudui ini sama kita nang urang kita hidup jua wudu kan muha. Tapi niatnya kena nawaitul wudu'a lihadzal mayyit, sahaja aku berwudu untuk ini mayit, mayit laki-laki atau untuk mayit perempuan. Nah, niat wudu itu hukumnya wajib, jangan kada berniat, kena kada sah. Ya kah, meniatakan wudu itu hukumnya wajib, kalau gawiannya sunnah aja. Kalau mandi tadi kan gawiannya nang wajib, meniatakan sunnah. Nah, bila sudah tuntung mewuduakan, nah, baru kena nang mandi sebujur-bujurnya mandi mayit, ya ini nang sembilan nih. Nang serba tiga-tiga, itu nang sebujurnya. Kalau mandi bekubal tadi kada terhitung, kada terhitung mandi wajib itu. Nang wajib ini nang menggugurakan dosa nih. Nang menggugurakan dosa si mayit tadi adalah mandi nang sembilan ini. Nah, mandi nang sembilan ini kena banyunya pertama banyu sabun, kemudian banyu putih biasa, kemudian yang ketiga baru banyu kapur barus. Dan banyu putih biasa ini boleh ditambahi kambang bisa jua. Handak tambah kambang kada apa-apa. Tapi ada sebagian yang kada membolehakan karena kena banyu nang digunakan ini kan harus banyu mutlak, ya kah? Kalau bekambang itu kan bisa jadi hukum banyu berubah kena, ya kah? Banyu nang berubah dengan benda suci itu kada menyucikan lagi hukumnya. Jadi mun kawa handak kita berhati-hati kada usah dibuat kambang gin sudah. Ya kah? Ambil nang berhati-hati aja, kada usah bercampur apa-apa banyu nang suci itu deh. Karena kita waktu mandi pemulaan itu sudah aja misalnya bercampur banyu kambang sudah. Itu kan mandi kada wajib jua, nang pemulaan kada wajib hukumnya, nang wajib itu nang ini nang wajibnya. Nang pertama tadi hukumnya sunnah aja. Nah, jadi sebelum kita mengubuyakan banyu sabun, berniat nawaitul ghusla lihadzal mayyit fardan lillahi ta'ala. Nah, baru contohkan. Ini banyu sabun dulu lah. Banyu sabun. Jadi mandi sembilan ini macam-macam, tapi nang kita rancak kita gawi itu nang serba tiga-tiga ya lah. Nah, jadi ambil banyu, banyu apa? Banyu sabun. Nah, pertama muha dulu. Muha ini utamakan mulai dahi sini dulu, dahi. Nah, dahi ini nang perlu kita sucikan, dahi, kubui kan, kulilingakan sampai tiga kali. Nah, baru pulang ambil. Nah, kemudian mengubui bagian sebelah kanan nang di muka, kanan muka. Nah, mengubuinya kena, mengubuinya ini mulai sini, mulai bagian sini. Kada nang di sini kada, mun di sini kena kada kanan nang di sini. Mulai bagian leher sini. Nah, leher sini. Kubui kan. Amun misalnya ada sedikit aja kada kana, kada apa-apa, yang penting sampai ke ujung. Ini kemudian sampai ke sini misalnya kan, sekong menyambung pulang ke ujung. Kubui pulang misalnya kan sampai tiga kali. Nah, baru dihiringakan. Behiring sorangan gin pian ya kalau lah. Yang hidup aja. Nah, behiring ini kada perlu jua behiring banar. Ya kan, yang penting ini banyu itu kan ini mengalir aja, tambus aja sampai tengah belakang, tambus aja. Jadi kada usah nang dibalik kayak itu mayitnya, kada usah. Nah, kubuyakan di sini kan, kubui, ini banyu itu sampai aja ke bawah, sampai ke ujung situ tiga kali jua nih, tiga kali. Ini masih banyu sabun tadi lah. Nah, kemudian bebulik pulang. Kada, banu aja, telantang aja. Nah, kemudian pulang bagian muka sebelah kiri, sama nang kayak tadi, sampai ke ujung tiga kali. Nah, kemudian hanyar behereng pian, behereng. Nah, kemudian sebelah kiri belakang, bui, nah, sampai ke ujung tiga kali. Nah, selesai. Nah, habis sudah nih banyu sabun, sudah selesai. Nah, kemudian banyu putih biasa, banyu khalis ngarannya, banyu bersih. Nah, ini sama nang kayak tadi jua, muka tiga kali. Ya kan, tiga kali muka, muka bagian kanan tiga, ini tiga, kemudian kanan behereng, ya. Sama, nggih, kanan behereng tiga kali. Nah, kemudian pulang sebelah kiri di muka sini tiga. Ini kita anggaplah awak ini kita bagi dua tadi kan, ada kanan ada kiri ya kalau. Sebelah kiri bagian muka, kemudian behereng sebelah kiri bagian belakang. Nah, sampai tiga. Habis banyu putih biasa. Nah, kemudian ini banyu terakhir, banyu kapur barus. Nah, kenapa kapur barus ini diakhirakan? Karena ini kan kena supaya kapur barus ini jangan dihilangkan oleh banyu sebelumnya. Karena terakhir supaya kena bujur-bujur berikit bau kapur barus deh. Karena kapur barus ini termasuk maawetakan tadi kan. Sama muha tiga kali, kemudian kanan muka tiga, kemudian behereng kanan di belakang tiga, nah, kemudian kiri depan tiga, kemudian kiri belakang tiga. Nah, sudah selesai. Nah, itu aja proses pemandian jenazah itu, sampai itu aja nang wajibnya. Jadi nang wajib tadi nang mandi sembilannya ini lah, kalau mandi nang bekubal tadi hukumnya sunnah aja, itu kada masuk nang menggugurakan dosa mayit. Jadi nang menggugurakan dosa mayit itu mandi nang sembilan ini. Sudah selesai. Adakah takunakan? Nah, setelah itu tadi kan baru kita angkat ke atas kain kapan yang sudah disusun tadi. Terusnya kan kayak itu kan. Nah, jadi kita waktu mengangkat itu tapih bahalai yang menutup mayit tadi jangan dilepas atau diganti kan nang karing ya kalau lah, buang nang basahnya, tutup pakai tapih bahalai nang karing. Nah, waktu memandiakan itu kena nang dibuka itu sampai bagian kepalanya dibuka, kemudian sampai ini apa, mata kaki dibuka, jadi batis ini dibuka, telapak batis dibuka, kemudian kepalanya dibuka. Itu waktu memandiakan tangan ini dibuka jua, karena supaya kita melihat bujur-bujur di batis ini kan nang banyak nang biasanya napa tanah-tanah di kuku macam, supaya melihat di tangan, jari tangan, melihat nang bersih-bersihakan bujur-bujur lawan di muha tadi. Itu nang boleh dibuka di saat memandiakan batis, telapak batis, kemudian tangan lawan muha. Kan? Inggih. Tapi waktu sampai tuntung mandi itu, inggih, babuka aja. Terakhir tadi. Ada kan? Habis itu tuntung mengapani, menguburakan aja lagi lah. Nah, kita sudah, kalau sudah selesai prakteknya, bulik ke situ lah. Nah, kemudian menguburakan ini kan kena setelah tuntung menyembahyangkan, biasanya sebelum diangkat jenazah itu kan biasanya dibacakan Fatihah kalo lah. Sebelum diantar nih, sebelum diangkat. Jadi ada saikung nang memimpinakan Al-Fatihah, baca Fatihah. Nah, baru diangkat mayit tadi, angkat mayit tadi sampai ke muka lawang. Nah, sebelum dikeluarakan dari lawang tuh baca pulang sekali Fatihah. Baca pulang sekali Fatihah, kemudian keluarakan pulang separuh, separuhnya aja. Keluarakan separuh, separuhnya dalam rumah, baca pulang Fatihah sekali. Itu sunnahnya jar ulama tiga kali membacanya, sebelum diangkat sekali, ketika berada di depan lawang sekali, keluar separuh sekali. Dan setelah itu kan biasanya ada bagian keluarganya kan yang beserusuk di bawah napa tuh? Di bawah kotaknya kah misalnya. Nah, itu kada apa-apa. Itu sebagian ulama mengatakan kada apa-apa aja, termasuk Guru Muhammad sidin mengatakan kada apa-apa. Karena itu kan bentuk kaya napa modelnya tuh, model penghormatan kah? Bukan berarti kita menuhanakan, kada, model penghormatan. Penghormatan kepada si mayit tadi. Karena kita orang Islam ini kan walaupun sudah meninggal termasuk makhluk yang Allah muliakan. Jadi boleh kita berserusup di bawah itu. Nah, kemudian setelah itu baru diantar ke kubur. Diantar ke kubur. Nah, waktu mengantar ke kubur itu, mun kawa bebinian kada usah umpat gin kalo lah. Usahakan bebinian tuh kada usah umpat. Amun handak ke kubur jua kena imbah tuntung aja, imbah tuntung urang menguburakan, ayo silakan ke kubur. Amun Guru Bakri kan bahari ulun dengar ceramah sidin tuh keras pang sidin tuh lah. Amun kawa sidin babinian tuh jangan sama sekali ke kubur karena ini menimbulakan fitnah. Arti menimbulakan fitnah ini kena nang malayat ini kalau pina palingau-palingau melihat babinian nang pina tabungas ya kalo. Kan kita ke kubur ini kan supaya ingat lawan mati, bukan kita ajang handak nang belihat-lihat nang babinian nang bungas-bungas. Jadi mun kawa babinian tuh bukan dilarang ziarah kubur, kada, artinya di saat lalakian banyak itu mun kawa kada usah umpat-umpatan dulu, bakajal-kajal kada usah. Kena aja sama sekali tuntung urang menguburakan, silakan handak ke kubur kada apa-apa. Atau misalnya handak mairingi jua nih, kita ambil jalan tengahnya aja, handak mairingi jua jauh-jauh aja, jangan umpat bakajal. Misalkan nih lalakian, rombongan lalakian banyak mengantarkan ke kubur, babinian misalnya mairingi jua, nah badudi aja di belakang aja, jauh-jauh aja, jangan umpat nang bakajal, nang batandang-tandangan lawan lalakian tuh kada usah. Itu bila handak maantar jua jauh-jauh aja. Tapi nang handak lebih aman tadi napa, kada usah, kada usah umpat ke kubur selama lalakian tuh masih ada. Nah, bila sudah bubar kena silahkan handak ke kuburnya. Nah, kemudian kubur itu kan lubangnya biasanya kalau di fikih itu disebutkan 4 hasta setengah atau apa, setumbang berdiri ditambah pulang sehasta. Itu tuh 4 hasta setengah, apa, 4 hasta setengah. Yang penting apa, supaya jangan keluar bau aroma mayit tadi imbah dikuburakan. Tapi mun handak mengetahui ukurannya itu satumbang berdiri ditambah pulang sahasta, itu di fikih kaya itu dah, atau 4 hasta setengah. Nah, kemudian ada faidah di sini setelah menguburakan itu, ada hadis Nabi mengatakan, ujar Nabi dalam hadis menyebutkan, barang siapa yang membaca من أخذ من تراب القبر حال الدفن بيده وقرئ إنا أنزلناه في ليلة القدر إلى آخر سبع مرات وجعله مع الميت في كفنه أو قبره لم يعذب ذلك الميت في القبر. Nah, ujar Nabi, barang siapa yang mengambil daripada tanah kubur, tanah nang kuburan nang dibungkar tadi, nang ditabuk tadi lah, ambil tanahnya. Nah, kemudian digumpa sebigi aja, sebigi. Nah, bacaakan surah Inna Anzalna tujuh kali. Nah, surah Inna Anzalna tujuh kali. Setelah itu dimasukakan dalam kapan mayit bisa jua. Artinya mun diambil dimasukkan dalam kapannya kan berarti badahulu nih sebelum dikapani, masukkan situ tadi nang tanah nang dibacakan tujuh kali tadi. Atau misalnya bisa jua kena pas waktu menguburakan, pas waktu urang malimbuh tanah menguburakan itu, timbai nang tanah nang dibacakan tujuh kali tadi, inna anzalna tadi, bisa jua. Atau bila sudah memang sudah rata berataan ditutup pakai tanah, di atasnya kena diandak, di atas kuburannya. Jadi ambil tanah, anggaplah digumpal halus-halus saja kan, bacaakan surah inna anzalna berapa kali? Tujuh kali. Nah, maka ujar Nabi, tidak akan diazab itu mayit di dalam kuburnya. Nah, ini termasuk di antara syafaat surah inna anzalna tadi, ini tidak akan diazab mayit dalam kubur tadi. Jadi ambil tanah, kemudian bacakan tujuh kali surah inna anzalna sampai akhir. Dan kemudian juga disebutkan dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin, nah, bila sudah tuntung mengubur tadi, berdoa di atas kubur mayit tadi, doanya, "Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad la tu'adzib hadzal mayyit." Nah, maka ujar Nabi akan diangkat daripada kubur itu siksanya sampai ditiup trompet hari kiamat. Nah, ini boleh dibaca di atas kuburnya ataupun kita jadikan doa imbah tuntung sumbahyang mayit. Imbah tuntung menyumbahyangkan itu kan biasanya doanya ini kalo, "Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad alla tu'adziba li hadzal mayyit." Itu boleh dijadikan sebagai doa sumbahyang mayit atau dibaca di atas kuburnya, di samping kubur mayit tadi. Nah, maka itu faidah tadi, bacaan itu tidak akan diangkatlah siksa mayit itu sampai datangnya trompet hari kiamat. Nah, kemudian kena diandak di atas kuburan itu kan apa? Nang daun-daun nang basah-basah ya kalo lah, atau pelepah-pelepah batang nang masih basah. Karena di hadis Nabi itu, Nabi pernah maandak pelepah kurma nang basah di atas kubur orang nang disiksa. Ketika itu Nabi mendengar disiksa. Satunya disiksa disebabkan orang ini melakukan namimah, adu domba. Nah, kubur nang satunya itu jar Nabi karenanya kada barasih bakamih, kada barasih istinja nah di waktu di dunia. Nah, Nabi ambil ketika itu pelepah kurma nang basah, diandak Nabi di atas kubur. Ini untuk meringankan siksaan si mayit dalam kubur tadi. Karena selama itu masih basah, ujar Nabi, selama itu akan diangkat atau sekurang-kurangnya diringankan Allah siksaan si mayit dalam kubur. Nah, makanya kita bagusnya nang kita andak biasanya daun nyiur kah, biasanya orang meninggal itu kan bebinian kalo biasanya membaca apa? Membaca apakah itu, salawat kah atau bacaan apakah, istighfar kah, apakah bacaan tasbih kah, ya kah? Sambil kita waktu mengikat-ngikat daun nyiur tah. Nah, itu daun nyiur itu kan diandak di atas kuburnya. Nah, selama itu daun itu masih basah, nah, selama itu inya memintakan ampun gasan mayit nang dalam kubur. Atau jar guru bahari bila handak basah tarus di sini tanami di atas kubur apa? Pohon-pohon nang akarnya kada ganal banar tah. Kalau di kita ini kan daun pohon apa biasanya itu, sawang kah apa? Nah, itu bisa jua diandak situ atau nang pohon apa, pohon nang lain-lain halus-halusnya tuh, nah akarnya jangan sampai menembus ke dalam tanah, menembus sampai ke badan si mayit. Amun ditanami kayu bulan misalnya atau kayu apa misalnya, kayu nang gana-gana, jangan ya kalo, nang halus-halus aja lah, nang kambang-kambang melati kah atau apa kah bisa jua. Nah, itu mungkin sekilas masalah penguburan jenazah ya, Pak. Nah, ini tadi anunya, ijazahnya kada tuntung sudah, cuman kada ingat membawa ulun. Kada ingat membawa, padahal tuntung sudah ulun pinakan sudah. Nah, cuman namanya belum batulis pang karena memang namanya kada tahu nama buhan pian. Mungkin kena ulun julung langsung aja, pian aja menamainya lah masing-masing lah. Menamai di ijazahnya tu nah. Kan kena ada, kena ulun ijazahkan julung kepada si anu, pian tulis ngaran pian di situ. Itu ijazahnya sudah tuntung, cuman kada ingat membawa tadi ulun. Mungkin.